Comsatá sin gachin ar YouTube fáidir roimh go dtí a Volgarr an Lochlannach se Volgarr agus sé seo ceaptain na cluichí is fhoghlaim na ceart cluiche anna hín plí sethe tháinig sé maith an bhíonn se chaite chábhíonn sa tí díag cred é nónach cred fiachan sin is seanna cluiche bhecha ar an Mega Drive nó Genesis mar chléimse there America ach tá haníonn se lom cluiche sin plí ach cluiche anna dheacair ar fada sethe tugann se cuid bheith ama chun a bheith chomach cin cluiche sa háimse ach nílam sé sin cluiche imirt le tamil nuas mar sin táin beáí maragach mar deirtar nadidir deirtar sin nach chum se chun é bhá am is maragach gen cluisa agus mar tí sin seanna náid a bhíon ann chuin cluiche dúán ala agus mecha agus chuin sé na sin Sgwni de seo sos ag sgwni de armor níos láidere chlaíomh againn agus amid olaf chun na náid ar fad cabhrú ar nos plandaí móra a bhí an cabh amach ar féan sin is cach na round so yeah chun couple of other cabhrú agus cíimiid chun sa héan se Gamma dul síos an cnoc gamma bhar cuairmach san náid darog stúan agus nela cad a dhéanam an óra flugan tú suas ach dun seo a éigent stófa Gamma I flug a suas ór cluiche riomhaireachta yeah darúdam chun san pórta a dhéanamh I gheart bhar chur am cháhar samach voor dat street na plandaí so maar shit aan venture maar geen te een plan de position at the Hordine well per glech Volgarr an Lochlannach now it's simply galore been scattered door down zeker shot shilamach an kaksum simply galore rís catar seo léile ann nuair imrionn tú an cléasad den chiaadúir se anna dheacair ar fad gionn tú bás sa ríist ag sa ríist ach an taithí átar is fé dat é an cléasad cnach ar an BC a se anna ar fad níor chosta se couple euro socha go bhfulas ar Steam ach ní nadidir bhfuil tear na console ní dom go bhfuil beidir bhfuil na graficí bhó bha ní nach magad an dad an na graficí anna hín plí ach sé fós das mar an stíl orinthe bíon bhí sin plí níos far ná bhí anna chasta ach an scéile bhainin leis an cléas sin éon le chuir an sim gomsa é scéile agus malam a bheith ag las go plandaí móra le mar chliamh nuair ní bhíon me imirt cluichí riomhaireachta bí má faoin tú ag ghearradh síos plandaí na sin is Volgarr sin éon slí bheitheh chalas Ghaeilge Nis gael man yn sbíochaí so a chaint ar nos nach ein cluiche riamh agus a ríist an náid ní le gaiir riomh ó bhalo am a plandaí so am a chur stacharum agus marmh sa heile armor so agus nis a chlaíomh mór díomhar gom nis uachtar bhom sa gúnaí mar sin camar ar cuairmach a cad a bhí sa dhéanamh ok Volgarr bí me cánta planda díal ok cama
Mike a chaf chas na son. Nish a gum nish a stolen. Yeah, so I'm so ní hurtol from her. What? Oh, spiacha. Naca sin, ghearradh scoir ann ach swing dul her nash go tapig. Stíl man level sa spontív. Fad vís nach mór gan deile som. Ha fachach mór díorhar gan deile tá stíl am spáint. Okay, armor fachta gan. Sin a sum, liom sus a sum. Sin a chaf chasna. Gama na macha bharú. Gama fnachta goir seo. Gus a macht. Síos an fána. Agus bhfuil se mar dána se mé. Seachan na plandaí. Seachan na plandaí. Okay. Suas linn an bhópa. Nu péhadé. An-bhuíoch go bhfuil se ann, man ag chéin sléile suas gannaí. Handó son cadú cuig cí na chabhastachan. Cahar cuig. Oh no, seachan siarm. Nis má bhfuiltar an bhfuil bháin eile an well, caiilforma. So leis armor, rád agus síos nis nadidir merform nuairstá. Oh, links uig an a bha. Okay. Scatú begánín fáinne bhar gut agus betu alright. Betu ceart galore mar deirtar. Okay, cíimí den nuairstá. Bhuilim chun dearú de dhéanamh go bhfuil na spíochaí an. Súgam nach níana ma. Fan. Hey. Leis sem míid sábháilta. Oh, yeah, an písa sa. Okay, handó. Oh. Híon sa sin go maith. Oh no, ghearradh. Okay, I'm alright. Oh no, na macha. Na her nibbe. Agus the an-chuid. Ní léon bhachas anta son. Oh. Gus suas lam a ríist. Okay, sé seo deile an level stólam. So cíitún fachach mór hamchan iartaí anach buchantar uair bháin. Man aíon lam well. Nílim sé siad. Oh, ghearradh san technique ar fad. Siad ar rúta go. Tá chama dhéana lena. Okay. Well, bhfuiltar an bhfuil bháin eile an marh mar sin. Hamchan síalta bheith chomh fáinach is go bhéidir lam a bheith. Agus cíimid chun sa hen se. No! We'll go for rum. Shall we do the point elevator? Too small, huh? Too small lena hibre, too Spanish, leis ible. Shanakal new. Okay, fan. Agus, oh. Agus an Gaeilge reached. Shall me reached, Peter? An farag tacht. Darag le farag, Peter? Nu bui le borha. Yeah, Volgarr. Lochlannach. Se Volgarr. Agus bíonn sé brion le nahar nithe agus macha agus dúan ala agus plandaí móra.
nach bhfuil se chópróga. Cluichí dachar. Ach. Nádar ní intar cluichí ar nó sé seo heile. Agus nádar ceann bhfuil se níos fór ná duna cluichí nús. Má hantu fiam dar an cainéal sa le tamil so go bhfuil sa go daithnín na cluichí Megaman lomsa agus sé seo séis mar an gcéalna sit áilethe sé dachar sé dódí nádar ben éon term ar ceart ach sé éon stíl. Dhéann sé sin a bhad níos fór an uairsa. Nis nádar bhéadlam mreachtant sa chlaíomh sláid le feachta gom liom nó an maith scumma Portsa sin plí go leir cho fáil go bhfuil searbhóil sa go cadá tú a dhéanamh suas lom ríist. Nádar chun sé sin áilt in éair ar nádar chun sa hen tú stachas an fiú. Okay, cuairmach. Sa meach saolas á rís an há, yeah. Oh no. Yeah, teithim a uig. Ar nimhe agus nóiméadáin seo a ríist. Sé ceart sin éh bharg mar nuair dearnach goin an fachach mór ar sin. Ok, an bhí dal a bhí sneadh mór mar an uairsa. Galam dit sé sean nuair dearnach an chun siad sa fís ar leat. Ok, gan mé sin a hapint agus gan a dul suas sa. Bhuiile chuirta? Ok, bhuiile bháin gan ann beidir. Yeah. Oh no. Well, má bhugtar am bhfuil bháin eile an mithe cailte. Oh, wow. So má óir fad titas má bhuain. Well, nádar sé seo Volgarr gur mágad as fiachint. Nádar taithnín an cléis a liom mar sin has to go mé roint live. Níam sé buachtant ar fós asún go mór mar lá éigent sé seo an chiad le bhéal agus is duchra a héanse mar sin. Nádar má hasíon fearga chuirtain ach má hasíon a cleachta a go chomá ceanna go cléis á se go má a sé ar Steam agus fóhin dit slán go fóil.